adolygu ar gyfer iechyd a gofal uwch gyfrannol gyda cybac. Dyma'r manyleb ar gyfer uned 1, hybu iechyd a llesiant sydd yn 50% o'r gymhwyster uwch gyfrannol. Mae'r arholiad eleni ar yr unfed o'r 15 o Fai. Nod y sesiwn hon yw i edrych ar y deddfwriaethau a strategaethau sy'n hybu iechyd, llesiant a gwydnwch yng Nghymru. Y ddeddf gyntaf i ni'n mynd i edrych ar heddiw yw'r deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant. Fel i chi'n gallu gweld, dyma yw manyleb cybac ar y ddeddf. Mae nhw'n nodi taw brif gwybodaeth y ddeddf yma yw bod llesiant unigolion y mae angen gofal a chymorth arnynt a gofalwyr y mae angen cefnogaeth arnynt yn derbyn falle blaenoriaeth. Hefyd hawliau a hawlogaethau. Mae'n grymuso unigolion i feithrin perthnasaidd newydd a gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol a gofal plant. A hefyd grymuso'r rheini sy'n darparu gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol i gyd gynhyrchu datrysiadau. Okay. Felly, brif nod y ddeddf yw i wella llesiant unigolion a gofalwyr sydd angen gofal a chefnogaeth trwy gydweithio, a hefyd yn rhoi pwyslais y dylai unigolion cael ei grymuso i ddatblygu perthnasau newydd. Okay. Nawr, mae'r ffordd really syml o edrych a cofio gwybodaeth am y ddeddf. Okay. Beth i ni'n neud yn yr ysgol yw edrych ar beth yw y pump egwyddor ar gyfer y ddeddf. Felly, hynny yw, beth yn union mae'r ddeddf yn syliedig ar, a sut felly ydy'r pethau yma yn mynd i gyfrannu at welliannau. So, ein egwyddor cyntaf o'r ddeddf yw llais a rheolaeth. Felly, o'r a, cy, a, fe welwch chi ar y sgrin. Nawr, ystyr llais a rheolaeth yw bod gan unigolion sicrhad mae ei anghenion nhw wrth wraidd y gofal, a felly mae eu llais nhw yn helpu iddyn nhw i gael mwy o reolaeth dros y canlyniadau sydd yn digwydd iddyn nhw. Felly, ydyn ni'n gwrando i'r defnyddwyr y gwasanaeth? Ydyn ni'n ymateb at eu dymuniadau nhw? Felly, llais cryfach sy'n caniatáu rheolaeth dros y gwasanaethau, ac yn ystyried felly yr hyn sy'n bwysig i'r unigolyn ac yn sicrhau mae'r unigolyn yn ganolog i'r broses o wneud penderfyniadau. Bethau bach fel ydy'r unigolyn yn bresennol yn y cyfarfodydd. Ydyn ni yn ystyried hoffterau yr unigolyn yna. Mae hwn yn gallu golygu falle bod ni yn darparu cartref gofal neu cartref diogel a pharhaol i'r unigolyn o ganlyniad i wrando ar eu lleisiau nhw. Maen nhw'n gallu cymryd rhan mewn gweithgareddau y mae nhw'n dewis ac mae nhw'n mwynhau yn hytrach na be fi'n tybio mae nhw'n mwynhau. I ni'n gallu falle helpu'r unigolion sy'n gweld falle bod amser cinio neu amser bwyta'n broblem, a dyma falle yw elfen pwysica sydd yn achosi pryder iddyn nhw. Felly ydyn ni'n gallu cynllunio pryd a'i coginio y pryd yma gyda nhw mwyn sicrhau bod ni wedi talu sylw i'r llais yna ac yn amlwg mae ganddyn nhw mwy o rheolaeth dros beth sy'n digwydd. A ydy unigolion yn gallu aros yn eu cymunedau neu ddod yn rhan ohonynt oherwydd dydyn nhw falle ddim yn ymwybodol o beth sydd ar gael yn yr ardal. Okay? Neu falle mae unigolyn yn teimlo'n ynysig, okay? Ac ni'n gwrando i hyn ac felly yn cysylltu nhw â gweithgareddau canolfannau dydd sydd yn yr ardal leol. Ein A wedyn yw atal ac ymyrryd yn gynnar. Felly, ydyn ni'n cael gafael ar gyngor a chymorth yn gynnar mwyn cynnal neu gwella safon byw unigolyn enghraifft. Ydyn ni'n lleihau yn yr oedi a'r angen am ofal a chymorth hir dymor.
enghraifft, os yw awdurdod lleol yn darganfod bod rhan o'i boblogaeth yn byw mewn tlodi, mae'n rhaid i'r awdurdodau weithredu i ymdrin â'r ffactorau sy'n achosi tlodi mwyn gwella canlyniadau i'r unigolyn. Efallai mae ganddyn ni broblem o digartrefedd, enghraifft. So, unigolyn falle yn colli swydd, ddim yn gallu talu biliau ar gyfer y cartref maen nhw'n byw mewn, ac am bynnag reswm maen nhw'n colli'r cartref. Ydyn ni'n gallu rhagweld falle bod y problemau yma yn mynd i godi, a fel mae atal ac ymyrryd yn gynnar yn dweud i ni, sicrhau felly mae yna gwasanaethau mewn lle mae'r unigolyn yma'n gallu ddefnyddio mwyn falle cael tai cymdeithasol dros dro yn ystod y cyfnod yma, yn lle fod yn unigolyn sy'n digartref. Y trydydd egwyddor wedyn yw llesiant. Okay? So, cynorthwyo pobl i sicrhau llesiant ym mhob rhan o'i bywydau. Okay? Nawr, os ni'n edrych ar y diagram sydd ganddyn ni ar y sleid, mae hwn yn gallu meddwl falle bod pobl yn ddiogel a felly a llesiant gwell. Mae hwn yn gallu meddwl mae'n berthnasol ar gyfer oedolion, enghraifft, maen nhw'n gallu gweithio. I ni'n teimlo'n dda wedyn am ein bywyd, ac i ni'n gwneud falle pethau da yn byd addysg oherwydd mae llesiant ni yn well. Falle bod hwn yn meddwl bod gyda ni ffrindiau, falle bod hwn yn meddwl mae person yn gwrando i fy llais ac rydw i'n gallu gwneud penderfyniadau, ar gyfer plant i bod nhw'n gallu tyfu i fyny, fod yn hapus ac yn llwyddiannus ac yn derbyn gofal da. So, ydyn ni'n edrych ar lesiant, gallwch chi weid cyfannol neu holistaidd, o sicrhau mae pob agwedd yn bwysig. Wedyn, y cyd-cynhyrchu. Gyda'r cyd-cynhyrchu, mae hwn yn meddwl cynnwys pobl yn y gwaith o gynllunio a darparu eu cymorth a gwasanaethau, a chydnabod wybodaeth ar arbenigedd yn y gallant ei ddarparu. So, os i ni falle'n cael sgwrs ag unigolion am eu gryfderau a sut maen nhw'n gallu cydweithio mwyn cyflawni'r pethau sy'n bwysig, mae hwn yn enghraifft da iawn o sut gallwn ni gyd gynhyrchu mwyn cael canlyniadau gwell. Cydweithio ag unigolion i wneud penderfyniadau am y ffordd orau o'i cadw'n ddiogel ac yn iach, yn hytrach na defnyddio falle un ateb i bawb, felly mae'r gofal yn fwy personol o ganlyniad i'r gyd-cynhyrchu yma. Yr A wedyn yw aml asiantaeth. Okay? So, ydyn ni yn gallu gweithio mewn partneriaeth cryf ymysg nifer o asiantaethau a sefydliadau mwyn sicrhau bod ni'n gallu roi'r gofal a chymorth cywir i'r unigolion sy'n defnyddio'r gwasanaeth, ond hefyd y gofalwyr sydd angen cymorth. Mae'r diagram yma yn dangos i ni falle'r asiantaethau a sefydliadau gwahanol sydd yn gallu cyfrannu tuag at iechyd a llesiant gwell. So mae ganddyn ni yn amlwg addysg, mae ganddyn ni sefydliadau iechyd, mae ganddyn ni'r sector gwyfoddol, gwasanaethau prawf, gwasanaethau brys a gwasanaethau cymunedol. Y broblem falle ni wedi gweld yn y gorffennol yw mae yna dyblygu duplications wedi bod o falle rhai elfennau o ofal, okay? Ac os i ni yn cryfhau y dull o weithio, i ni wedyn yn gallu helpu wella llesiant pobl, a mae ansawdd y gwasanaethau yma'n well, a fel dwedais i, yn lleihau y dyblygu duplication o gofal sy'n cael ei ddarparu. Okay, mae gan cybac trefnydd gwybodaeth sydd yn dangos i ni brif gwybodaeth ar gyfer y ddeddf. Rydw i'n cynghori chi i edrych ar trefnyddion gwybodaeth yma fel arf adolygu yn ogystal. Ysgysodwch chi. Okay, so cwestiwn arholiad, cyfwerth a 8 marc. So mae'r deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant yn un enghraifft o ddeddfwriaeth sydd wedi cael ei chynllunio'n benodol i Gymru. Disgrifiwch brif egwyddorion y ddeddf. Nawr, yn yr ateb yma, mae'n bosib i chi wedyn i meddwl am y dangos y si.
Okay. So, llais a rheolaeth, mae gan unigolyn mwy o rheolaeth dros ei fywyd pob dydd. Maen nhw o bosib yn cymryd rhan mewn gwaith, maen nhw'n cyfrannu'n well at y gymdeithas, ac mae'n bobl yn fodlon gwrando iddyn nhw a beth falle yw eu hoffterau, eu dymuniadau neu eu dewisiadau yn y gofal. 'Yn ni'n gallu ystyried atal ac ymyrryd, so ydyn ni'n gallu helpu anghenion gofal a chymorth yn syth ac atal falle ein anghenion ni rhag cynhyddu neu mynd yn fwy cymhleth. Llesiant, ydyn ni'n gallu meddwl am llesiant cymdeithasol ac economaidd, ydy pobl yn cael mynediad at addysg, hyfforddiant a gweithgareddau sydd yn amlwg yn ystyried pob math o lesiant wedyn. Ydy unigolion yn cyd-cynhyrchu? Oes gan unigolion gwybodaeth a chyngor? Ydy hwn ar gael i bawb? Ydyn ni â perthnasoedd da i gallu cyd-cynhyrchu'n effeithiol ac felly cydweithio? Ac wedyn, ydy'r asiantaethau yma yn cyfathrebu ar lefel gwell? Ydyn ni'n cymryd cyfrifoldeb o fy arbenigedd ac yn amlwg mae bwriad i beidio dyblygu gwasanaethau. So mae'r cod o'r 5 egwyddor a ll yn amlwg yn help. Os ni'n edrych nôl ar manyleb cybac o yn amlwg y ddeddf yma, fe welwch chi, mae yna nifer o ffocws, mae'n nifer o bwyntiau ffocws ychwanegol yna, ond yn amlwg mae'r ll yn gallu cysylltu at bob un ohonyn nhw. Nod nesaf ein sesiwn heddiw yw i edrych ar deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol. Esgusodwch chi. Dyma yw manyleb cybac unwaith eto am y ddeddf. So mae gan y ddeddf 5 ddull o weithio i gyflawni'r nodau, ac felly 7 nod wedyn ar gyfer llesiant mae'n rhaid i y cyrff cyhoeddus i sicrhau. Mae'n ymwneud â gwella llesiant cymdeithasol, economaidd, amgylcheddol a diwylliannol Cymru. So meddyliwch am eich hunan fel rhywun sy'n cyfrannu tuag at cenedlaethau'r dyfodol, future generations, a beth 'yn ni eisiau felly, mae ein cenedlaethau'r dyfodol falle a yn well na pobl yn y gorffennol. So ydyn ni'n gallu sicrhau llesiant cymdeithasol da, economaidd, amgylcheddol a diwylliannol. Mae hwn felly yn rhywbeth sy'n meddwl am y tymor hir. So ble ydyn ni'n mynd i fod mewn 30, 40, 50 o flynyddoedd gyda'r cenedlaethau'r dyfodol yn amlwg yn tyfu trwy yr amser yma. Mae angen gweithio gyda phobl a chymunedau i sicrhau i ni yn dod o hyd i datrysiadau i'r broblemau felly sy'n gwynebu ni yn bresennol. Mae'n ceisio atal problemau a mabwysiadu ymagwedd sy'n fwy cydlynol, cohesif, a hefyd wedyn helpu creu Cymru yn rhywle i ni gyd eisiau byw reit nawr, ond hefyd yn y dyfodol, yn lle falle derbyn bod yna nifer o broblemau gyda ni, a peidio falle dod o hyd i datrysiadau i'r broblemau sydd yn gwynebu unigolion ar hyn o bryd. Fel dwedais i, mae gan y ddeddf hon 5 ffordd o weithredu ar y 7 nod. Y 5 ffordd, a rydw i'n mynd i trafod bob un o rain gyda chi ar y slides nesaf, yw ydyn ni'n gallu ystyried yn amlwg y hir dymor, ydy'r gwasanaethau yn gallu cael eu integreiddio, ydyn ni'n cynnwys y pobl cywir, ydyn ni yn atal falle dirywiad neu gweithygiad yn y broblemau sydd yn gwynebu ni ar hyn o bryd, ac ydyn ni'n gallu cydweithio. A mae'r gwybodaeth yma'n dod yn syth o manyleb cybac. So os edrychwn ni fan hyn, mae gyda ni HICAC, H-I-C-A-C. So mae yna 5 ffordd felly, mae'r ddeddf yma yn mynd i gweithredu ar y 7 nod.
A saith nod y ddeddf yw bod ganddyn ni Cymru sy'n fwy llewyrchus, sy'n fwy iach, sydd â diwylliant a iaith sy'n ffynnu, bod ni'n gydnerth, bod ein gymunedau yn gydlynus, bod ni'n gyfrifol ar lefel fyd-eang, a hefyd ein bod ni'n byw mewn Cymru sy'n gyfartal. Felly eto gwybodaeth sydd wedi dod o manyleb Cabac, ond yn y dosbarth rydw i yn ceisio atgoffa fy nysgwyr i am lyd 4ec. Okay, so dyma yw saith nod y ddeddf lyd 4ec. Okay. Nawr, ar y sleid yma, ni'n gallu gweld sut mae'r deddf yn bwriadu cyflawni hyn trwy ein 5 ffordd o weithio ar y saith nod. Fe dylwch chi gofio felly 5 ffordd hicac. Okay. So y hy yw'r gyntaf hir dymor. So beth ni'n meddwl am effaith hir dymor, yr hyn sy'n cael ei wneud nawr, mwyn sicrhau nad yw cenedlaethau'r dyfodol yn methu a bodloni ei anghenion. So ydyn ni'n gallu gwneud gwelliannau reit nawr sydd yn amlwg yn cael effaith arno ni yn hir dymor. Ydyn ni'n gallu gweithio mewn ffordd sy'n fwy integredig. So ydyn ni'n gallu ystyried nodau llesiant eraill o ran sut maen nhw'n dylanwadu ar y nod penodol hwn ac yn cael ei dylanwadu ganddo. Okay, so ydyn ni'n gallu integreiddio yn well. Ydyn ni'n gallu cynnwys pobl amrywiol sydd â arbenigoedd o fewn meysydd gwahanol sy'n gallu gwneud penderfyniadau a fydd yn effeithio arnyn nhw. Ydyn ni'n gallu atal, okay, so deall pam mae problemau wedi codi yn y lle gyntaf, a wedyn sicrhau ni'n gallu ymdrin ar ffactorau sy'n achosi hyn. Mae hwn yn bwysig mwyn atal falle problemau rhag ddigwydd eto yn y dyfodol. A wedyn cydweithio, oes ganddyn ni unigolion, gofalwyr a sefydliadau sy'n gweithio gyda'i gilydd gan ddefnyddio dulliau cadarnhaol nawr ac yn y dyfodol. Felly, enghraifft sydd gen ni yw gydewdra ymhlith plant nawr. Okay? So, os mae hwn yn broblem gyda ni nawr, sut i ni fel unigolwyr, gofalwyr a sefydliadau yn gallu gweithio gyda'n gilydd i sicrhau nid yw'r broblem yma ganddyn ni gyda'r cenedlaethau dyfodol. Okay? Nawr, y saith nod, okay, fel dwedais i yn wreiddiol, lyd 4ec, rydw i'n cyfeirio at hwn yn y dosbarth, okay, a ystyr y lyd wedyn yw bod Cymru llewyrchus gyda ni, okay, so Cymru lywyrchus, so ydy'r gymdeithas yn arloesol, ydyn ni'n byw mewn Cymru sy'n ffynnu, thriving, ydyn ni yn byw mewn gymdeithas sy'n cynhyrchiol. So dyma yw'r neu llewyrchus, lewyrchus. Ydyn ni'n byw mewn Cymru sy'n iach, okay, so iechyd y dyfodol, ydyn ni'n gallu falle gwynebu problemau enghraifft gyda godewdra, clefyd y siwgr, defnydd alcohol, feipio ac yn y blaen. Ac ydyn ni felly'n gallu deall dewisiadau ac amddygiadau sy'n fyddiol iddyn ni ar hyn o bryd, a sut felly mae hwn yn gallu cael effaith cadarnhaol ar bobl yn y dyfodol. Ein ni wedyn yw diwylliant. Ydyn ni a etifeddiaeth ar iaith Gymraeg, ydyn ni'n annog pobl i gymryd ran yn y celfyddydau chwaraeon a hamdden sydd yn amlwg yn raidd i diwylliant ni yng Nghymru. A wedyn y 4ec, cydnerth. So ydyn ni'n cefnogi gwydnwch cymdeithasol, ydyn ni'n gweithio fel uned o bobl i helpu falle dod o hyd i datrysiadau'r problemau yma. Ydyn ni'n gallu i addasu, i newid. Yr ec nesaf wedyn, ydyn ni'n cydlynus, so ydyn ni'n gweithio gyda'n gilydd, ydyn ni yn gymuned sy'n ddeniadol, ac hefyd ydyn ni â gwybodaeth ac adnoddau digonol yn ein cymunedau. Cymru sy'n fwy cyfartal, okay, y 3ec, so ydyn ni'n deg i bobl dim ots falle am oedran, rhyw, cefndir, diwylliant, crefydd ac ati. Ac
yn amlwg wedyn, ydyn ni yn gallu cymryd cyfrifoldeb ar lefel fyd-eang. Felly, ydyn ni'n cyfrannu'n bositif i Llesiant rhyngwladol, enghraifft falle yn ailgylchu mwyn sicrhau nad oes unrhyw broblemau byd-eang o ganlyniad i benderfyniadau anghywir sy'n digwydd yng Nghymru. OK, so dyma yw nawr cwestiwn fe welwch chi am deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol. Nawr, os edrychwn ni ar y cwestiwn yn ôl disgrifiwch beth yw brif egwyddorion y ddeddf, os i chi yn dangos dealltwriaeth fod gan y ddeddf 7 nod, a hefyd mae gan y ddeddf 5 ffordd o weithredu ar y 7 nod, yna mae hwn yn dangos dealltwriaeth ardderchog o brif egwyddorion y ddeddf. Okay. So, yn yr achos yma, mae'n bosib i chi wedyn yn amlwg disgrifio y 7 nod, so llywyrchus, lle mae gan bawb sydd â lle, a nad oes unrhyw tlodi oherwydd mae'n lucrative, mae'n rhywle deniadol i ni eisiau byw. I ni'n iachach yn ôl y dot, okay, lle i ni'n gallu dod o hyd i wasanaethau os i ni'n dost, os i ni eisiau defnyddio nhw. I ni a diwylliant wedyn sydd yn amlwg yn ffynnu, okay, hynny yw, mae ganddyn ni cyfleoedd i wneud pethau sy'n bwysig i ni yng Nghymru a trwy'r iaith Gymraeg. I ni'n gydnerth, lle mae'r genedl yn barod am ddigwyddiadau oherwydd bod ni'n cydweithio gyda'n gilydd. Mae'r cymunedau yn gydlynus, i ni'n hapus gyda'r ardal i ni'n byw. I ni hefyd yn gyfrifol ar lefel fyd-eang, felly ni'n edrych ar ôl yr ymgylchedd ac yn meddwl am bobl eraill ledled y byd. Ac hefyd, i ni yn gyfartal yn ôl mae pawb yn cyfartal dim ots beth yw ei gefndir. Okay. Okay, beth ni'n mynd i edrych ar nesaf te yw'r egwyddor neu'r egwyddorion gofal iechyd darbodus. Okay. Y strategaeth yw hyn, y strategaeth gofal iechyd darbodus, ac mae'r strategaeth yma yn sicrhau i ni yn ychwanegu gwerth, cyfrannu at ganlyniadau gwell a pethau sydd yn gynaladwy. Mae'r gofal iechyd yn ddarparu felly wyneb heriau fel poblogaeth sylweddol o bobl sy'n heneiddio. Mae ganddyn ni ardaloedd o dlodi a heriau eraill fel gwrdewdra, a bwriad y strategaeth yma yw i wynebu'r heriau sydd ganddyn ni mwyn dod o hyd i datrysiad neu datrisiadau. So, os edrychwn ni ar y diagram yma, okay, fe welwn ni mae'r gofal iechyd darbodus yn canolbwyntio gweithrediadau ar 3 brif maes. Okay. So, y prif meysydd yma felly yw ein profion triniaethau a meddygyniaeth. Pam? Oherwydd mae gormod y bobl yn cael profion triniaethau a meddygyniaeth, a nad oes llawer o fudd clinigol i'r pethau yma. So, os y ni felly yn gallu targedu yn union beth yw'r profion triniaethau meddyginiaeth mae pobl yn derbyn, mae'n bosib falle i lleihau neu canolbwyntio ar welliannau yn y maes yma. Os edrychwn ni wedyn ar y diagram yn y canol, mae ganddyn ni cleifiau allanol, okay, outpatients appointments. Mae hwn yn broblem. Yn y gorffennol, mae'r GIG wedi darparu 3.1 miliwn o apwyntiadau ar gyfer cleifion allanol, ac yn bennaf roedd hwn ar gyfer 3 math o arbenigedd, sef trauma, orthopedic, ophthalmeg a llawfeddygaeth gyffredinol. Nawr, nod felly gofal iechyd darbodus yw i sicrhau ydy e'n haws i'r gofal yma digwydd o fewn lleoliadau gofal sylfaenol yn hytrach na falle cymryd llawer o apwyntiadau mewn cleifion allanol.
Y trydydd diagram wedyn yw, ydyn ni yn gallu edrych ar gwasanaethau cyhoeddus yn cydweithio i wella gofal iechyd. Okay. Mae'n rhaid sicrhau bod ganddyn ni staff sydd ar sgiliau mwyaf priodol ac yn gallu darparu cymorth a gofal ar gyfer y bobl cywir yn y lle cywir ac ar yr adeg cywir, yn lle falle defnyddio gormod o adnoddau resources ar gyfer person sy'n dioddef. Ydyn ni'n gallu gwneud penderfyniadau fwy synhwyrol am y ddefnydd o staff ar gyfer trin unigolion. Felly mae hwn yn cynnwys grymuso 3 brif grŵp o bobl. Okay. Nawr, yn amlwg mae rhain yn cynnwys y cyhoedd, y gweithwyr proffesiynol a wedyn arweinwyr gwasanaethau cyhoeddus. Pam? Os edrychwn ni ar y cyhoedd, mae dewisiadau mae unigolyn yn gwneud o ddydd i ddydd am pethau bach fel be maen nhw'n bwyta, be maen nhw'n yfed, os maen nhw'n ysmygu, faint o alcohol ac yn y blaen, yn amlwg yn cael effaith ar iechyd a llesiant hir dymor. Felly beth mae gofal iechyd darbosus yn ceisio sicrhau yw i y cyhoedd cymryd mwy o gyfrifoldeb am iechyd a llesiant ei hunan. Ydyn ni felly yn gallu addysgu y cyhoedd yn ôl dulliau ffordd o fyw gwell, yn ôl sut i ddefnyddio gwasanaethau yn gall ac yn synhwyrol, mwyn peidio osgoi unigolion i fod yn afiach yn y dyfodol. Os edrychwn ni wedyn ar gweithwyr proffesiynol, okay, mae'n targed i grymuso gweithwyr proffesiynol i gefnogi cleifion a'r cyhoedd i wneud penderfyniadau da am eu iechyd. Okay. So mae hwn yn meddwl bod angen bod yn fwy agored a trin cleifion fel partneriaid ac arbenigwyr yn eu bywydau hun, a'i defnyddio ein harbenigedd i gynorthwyo cleifion a'r cyhoedd i fod yn rhan o'r benderfyniadau a cymryd cyfrifoldeb am iechyd eu hunan. Felly mae gan gweithwyr proffesiynol rôl falle i addysgu'r cyhoedd hefyd am y pethau gallen nhw gwneud i wella eu iechyd. Hefyd ar gyfer arweinwyr gwasanaethau cyhoeddus, i ni eisiau creu amodau angenreidiol i angen ffocws ar draws y system ar werth y chanlyniadau. So mae angen i ni fod yn fwy agored eto gyda unigolion mwyn sicrhau mae'r gwasanaethau cyhoeddus yma yn gallu cydlynu'r gofal yn well. Nawr, os edrychwn ni ymhellach mewn i'r gofal iechyd darbodus, mae angen i ni ystyried model neu ail-fodelu'r perthynas sydd ganddyn ni rhwng y ddefnyddwyr a'r darparwyr ar sail cyd-cynhyrchu. Felly beth mae hwn yn meddwl yw, ydyn ni'n gallu sicrhau mae y cyhoedd cleifion a gweithwyr proffesiynol yn bartneriaid cyfartal ar y cyd sydd yn amlwg yn cyfrannu at y broses. Mae hwn yn pwysleisio bod angen rannu'r cyfrifoldeb a'r perchnogaeth a sicrhau wedyn i ni'n dod o hyd i ddull cyd-cynhyrchiol o gallu hybu iechyd a llesiant da. Ydyn ni'n gallu gofalu am y rhai sydd ar anghenion iechyd mwyaf yn gyntaf. So beth mae hwn yn meddwl yw blaenoriaethu ein problemau iechyd sydd ganddyn ni. So gofalu am y rheini sydd yn fwyaf anghenus yn gyntaf, yn gan gwneud y defnydd gorau o'r holl sgiliau a'r adnoddau sydd ganddyn ni i ofalu amdanyn nhw. Mae'r gwyddo'r hon wedyn yn ymdrin ac anghydraddoldebau iechyd, yn yr ystyr y dylai adnoddau gofal cael ei gyfeirio ar y rhai sydd angen mwyaf fel blaenoriaeth. Wedyn, mae ganddyn ni dim ond gwneud yr hyn sydd ei angen a pheidio achosi niwed. Nawr, yn gyntaf falle, eich barn
cyntaf o hyn yw, ond mae hwnna bach yn harsh, okay? So be mae hwnna'n meddwl yw, gwneud yr hyn y mae angen yn unig, dim mwy na dim llai, a pheidio gwneud niwed. So ystyr yw annog y defnyddwyr y gwasanaeth a'r rhai sy'n darparu i falle oedi a meddwl. Okay? A yw'r math hwn o ofal iechyd yn helpu mewn gwirionedd? Os nad yw yna does dim pwynt i ddarparu'r gofal yna. Mae'n bosib felly ystyried dewisiadau eraill ac wedyn osgoi gwastraffu'r adnoddau ddiangen os nad oes canlyniadau da yn deillio o'r gwasanaeth yna. Mae hefyd yn ymwneud gyda rhoi diogelwch yn gyntaf mwyn osgoi anafiadau a chamgymeriadau, a fel dwedais i, dim ond gwneud yr hyn sydd angen mwyn peidio gwastraffu arian, adnoddau ac amser. Wedyn mae ganddyn ni lleihau amrywiadau amrhiodol. Okay? Mae hwn yn meddwl sicrhau bod ni'n gweithredu ar dystiolaeth sydd yn gyson ac yn dryloyw. Okay? Ydyn ni'n gallu lleihau ar yr amrywiadau amrhiodol trwy gwneud hyn. So dylai fod dulliau gofal iechyd yn ddibynadwy ac wedi lliwio gan ymarfer sy'n seliedig ar dystiolaeth. So cawn ni wneud penderfyniadau ar y pethau sy'n bwysig i ni gan bod tystiolaeth cadarn gyda ni, efallai mae hwn yn broblem. Dylai gweithwyr proffesiynol y sefydliadau rannu profiadau mwyn deall yr hyn sy'n gweithio gorau lles pawb yng Nghymru. Okay? Yn hytrach na falle meddwl bod datrysiad gyda ni, ond does dim tystiolaeth os yw'r datrysiad yna yn effeithiol neu beidio. Okay, unwaith eto, mae gan cybac trefnyddion gwybodaeth sydd wedi ryddhau ar y wefan cybac mwyn helpu ein dealltwriaeth o beth yw y gweithrediadau y strategaeth yma ac wedyn yn amlwg yr unigolion sydd yn gallu cyfrannu tuag at hyn. Os edrychwn ni wedyn ar y gwestiwn arholiad, amlinellwch 2 o egwyddorion y strategaeth. So yn yr achos yma, gallwch chi weid mae e'n ceisio sicrhau iechyd a llesiant trwy weithio gyda'r cyhoedd, cleifion a gweithwyr proffesiynol fel partneriaid cyfartal trwy gyd cynhyrchu. Mae'n blaenoriaethu rhai sydd yr anghenion iechyd mwyaf a gofalu amdanyn nhw yn gyntaf. Mae'n gwneud yr hyn sydd angen yn unig, dim mwy na dim llai, sydd yn helpu lleihau gwastraff a niwed. Dylid roi gorau ofal iechyd sydd ddim yn fyddiol iawn os o gwbl. Okay, so cael gwared o gofal os nad yw yn fyddiol. A wedyn rhaid i gwasanaethau darparu gofal gorau posib gan ddefnyddio adnoddau ariannol cyfyngedig sydd ar gael i ddywallu hyn. A yn amlwg, i ni'n ceisio lleihau'r amrywiadau amrhiodol gan ddefnyddio dulliau sy'n seliedig ar dystiolaeth yn unig. Okay. Okay, nesaf heddiw rydw i am edrych ar Cymru iachach, so beth yw'r cynllun ar gyfer iechyd a gofal cymdeithasol yng Nghymru. Mae gan Cymru iachach 4 prif nod. Okay? Y nod gyntaf yw bod pobl yn gallu byw yn hapusach ac yn iachach. Mae gwasanaethau iechyd y gofal yn arloesol ac yn defnyddio'r dechnoleg mwy ddiweddar. Mae gwasanaethau iechyd y gofal wedi yn well ac yn haws i bobl cyrraedd. A hefyd mae'r staff sydd ganddyn ni yn teimlo bod nhw hefyd yn cael gofal a'i hysgogi i weithio o fewn y sectorau. Nawr mae'r gan Cymru iachach 10 egwyddor. Okay? Rydw i am cyffwrdd ar 10 egwyddor yma yn ystod y slides nesaf. Felly os edrychwn ni ar yr egwyddor gyntaf, so seliedig ar dystiolaeth, so ydyn ni'n defnyddio ymchwil o gwybodaeth i ddeall beth sy'n gweithio a dysgu drwy weithio gyda eraill. Ydyn ni yn trawsnewid, so hynny yw sicrhau bod ffyrdd newydd o weithio yn fforddiadwy ac yn gynaladwy.
Annibyniaeth, ydyn ni'n helpu pobl i reoli iechyd a llesiant eu hunan, ydyn ni'n helpu nhw i fod yn gadarn ac yn annibynnol yn y dyfodol, ydyn ni'n sicrhau bod cartrefi yn addas yn ôl ydy yn yr ardal maen nhw eisiau byw, ydyn nhw'n gallu gwneud a cynnal annibyniaeth gyda'i gofal personol. Hefyd, os ni'n edrych ar gwerth, oes ganddyn nhw gwerth uwch, so sicrhau bod gwell canlyniadau a gwell profiad i bobl am gost is. So hynny yw gofal a thriniau sydd wedi llunio i gyflawni beth sy'n bwysig iddyn nhw ar yr adeg cywir. Ydy e'n bersonol, felly gwasanaethau iechyd y gofal sydd wedi teilwro i anghenion a dewisiadau'r unigolyn. Mae hwn yn gallu bod mor syml a falle y iaith mae'n well ganddyn nhw i gyfathrebu mewn. Atal ac ymyrryd yn gynnar yn gweithredu alluogi ac annog iechyd a llesiant da trwy gydol yr oes. Diogelu, teuluoedd a chymunedau rhag camdriniaeth ac esgylistod. Gwasanaethau sy'n di-dor, so gwasanaethau gwybodaeth llai cymrell ac wedi eu cydlennu'n well i'r unigolyn. Datblygu, sicrhau bod modd datblygu arfer da o lefel leol i lefel rhanbarthol a chenedlaethol. Llais wedyn yw grymuso pobl a'r wybodaeth ar cymorth sydd ei angen i wneud penderfyniadau am ofal a thriniaeth yn ôl beth sy'n bwysig iddyn nhw. So, os ewn ni nôl i'r sleid yma, dyma yw'r 10 egwyddor. Cofiwch y 4 nod, hapusach, gwasanaethau arloesol, gwasanaethau sydd yn haws i bobl cyrraedd, a wedyn staff iechyd y gofal yn teimlo mae nhw yn cael eu ysgogi a'i gofalu amdanyn nhw. Os y'n ni wedyn yn ystyried cwestiwn arholiad, mae'n amlwg ddim yn ddigonol i chi gallu jyst cofio beth yw'r 4 nod a y 10 egwyddor, a dyn ni'n gallu ymelaethu ar y cynnwys yma a dangos dealltwriaeth trylwyr o beth yw ystyr Cymru iachach. Y strategaeth olaf rydw i am edrych ar heddiw yw mwy na geiriau. So mwy na geiriau yn nodi ddylai fod angen i siaradwyr, fod siaradwyr Cymraeg ofyn am wasanaeth yn y Gymraeg, dylai bod y gwasanaeth yn cael ei ddarparu iddyn nhw yn y iaith yna o'r pwynt cyntaf. Felly mae'n fframwaith sydd yn sicrhau mai mwy o siaradwyr Cymraeg neu mwy o bobl yn defnyddio y iaith Gymraeg yn y sectorau gofal iechyd, cymdeithasol a phlant yng Nghymru. Pam? Oherwydd mae'n ymdrin â hawliau ac anghenion siaradwyr Cymraeg. Mae'n sicrhau iechyd, llesiant a gwydnwch. Mae'n helpu falle unigolion deall beth sy'n digwydd iddyn nhw i gwneud dewisiadau doeth mwyn ffurfio perthnasoedd da gyda'r unigolion sy'n gofalu amdanyn nhw, i deimlo falle yn hapusach ac yn y blaen. Ac yn amlwg, mae gan Llywodraeth Cymru strategaeth mwyn codi y nifer o siaradwyr Cymraeg yng Nghymru. Felly, ydyn ni'n gallu gwneud mwy o ddefnydd o y Gymraeg yn y gweithle. Pam? Mae cyfathrebu ac unigolion yn eu iaith eu hun yn dangos urddas a pharch, a hefyd yn amlwg yn rhan atodol o hunaniaeth unigolion. Nid oes rhaid i siaradwyr Cymraeg fynd trwy'r ymdrech o orfod cyfieithu sut maen nhw'n teimlo. Mae'n bosib i ni golli i destun neges os mae gwybodaeth yn cael ei cyfieithu. Felly maen nhw yn gallu canolbwyntio ar beth sy'n bwysig iddyn nhw yn hytrach na ceisio cyfieithu o'r Gymraeg i'r Saesneg. Mae'n rhan bwysig o hunaniaeth nifer fawr o bobl yng Nghymru.
So yn hytrach, dylai fod cyfarthrebu trwy gyfrwng y Gymraeg yn hanfodol felly o wasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol yng Nghymru. Mae'n gallu hefyd sicrhau llai o risg o gofid i'r unigolyn yna. Mae yn gwella'r cyfarthrebu sy'n digwydd rhwng yr unigolyn a'r gweithiwr ac falle yn cynhyddu'r tebygrwydd wedyn bod canlyniadau gwell yn digwydd i'r unigolyn yna. A hefyd, wrth gwrs, mae hawliau unigolyn yn cael eu amddiffyn. Nawr, enghreifftiau defnyddiais i yn y dosbarth oedd, meddyliwch petai ni yn unigolyn sydd yn dioddef o dementia. A falle ar hyn o bryd rydw i'n byw dal yn annibynnol yng nghartref fy hunan, rydw i'n drysu falle gyda ble rydw i'n gadael allwedd ar gyfer y drws. Rydw i'n drysu falle gyda ble rydw i wedi cadw fy arian. Falle rydw i'n ceisio berwi tegell trydanol ar y stwf yn hytrach na gosod e ar y platfform trydanol. A yn amlwg llawer o anhawsterau gen i, ond wedyn mae'r person falle sy'n dod i helpu neu gofalu amdana i, ond yn siarad Saesneg. Wel, yn amlwg mae hwnna'n rwystyr enfawr. Okay? Mae'n rhan o fy hunaniaeth rydw i'n siarad Cymraeg, rydw i'n ddryslyd o ganlyniad i dementia, ond mae'r ffaith mae gen i rhywun sy'n gofalu amdana i trwy gyfrwng y Saesneg yn ychwanegu at fy nhyndra, at fy ngofid sydd gen i, oherwydd rydw i'n teimlo'n fwy ddryslyd. Falle meddyliwch am bod gyda chi plentyn sydd o bosib yn derbyn gofal mewn ysbyty arbenigol yn Lloegr. Okay? I chi yn siarad Cymraeg adref, i chi'n mynd i ysgol Cymraeg, mae'ch swyddi yn y Gymraeg, mae iaith cyntaf y cartref yw Gymraeg, ac wedyn i chi'n mynd i ysbyty yn Lloegr a does neb yn siarad Cymraeg yna. Meddyliwch am y gwahaniaeth bysau unigolyn neu gweithiwr sy'n siarad Cymraeg i chi yn yr ysbyty yna yn gallu gwneud i blentyn sydd yn barod yn bryderus am falle gofal maen nhw yn derbyn. Okay? Meddyliwch am y buddiannau benefits o ganlyniad i gallu cwrdd â rhywun yn yr ysbyty yna a mae'r gwyneb yna yn helpu chi i gallu cyfarthrebu ar lefel gwell. Mae'r perthynas yna yn mynd i fod yn well. Mae yna llai o bryder mynd i fod gyda'r plentyn wedyn sy'n mynychu'r ysbyty. OK, so diolch am eich gwrandawiad heddiw. Ni yn amlwg wedi ystyried deddfwriaethau a strategaethau. Yn amlwg, mae yna llawer o ffynonellau darllen pellach gallwch chi ymchwilio i mwyn hwyluso ar eich dealltwriaeth. Ond yn amlwg, nid jyst cofio brif falle nodau neu egwyddorion, ond ydyn ni'n gallu ymhelaethu ar y pwyntiau yma yn ôl sut bys hwn felly'n cyfrannu tuag at iechyd a llesiant gwell ar gyfer yr unigolion yma. Diolch yn fawr.